Makgulong A Matala. Hako leboe tsika o bua nnete lenaneo ke Makgulong A Matala. Ke sonta bekeng ka jeno mo mmamedi mo tla dumela kgwedi hlola matsatsi a 27. Ha o hola ka jeno ko la ka letsa ka tlao le mahlono. Hola o bo hole o bo hole. O di mahlo metsotso ke mehlano ka morao hora ya borobonga. O tla ba le nna khara lenaneo lena le matla mo le moruti lefu wa maine. Ha ke re be mmoho hle ka jeno o se ke wa fetwa. Me lenaneo lena la Makgulong A Matala o ka ithekela lona. Nomoro yo lokelang gore o letse ke 051 503 3225. Nomoro ke 051 503 3225. O ithekele lenaneo lena a o se le rata o teng mono me o tla buisana le wena. Antlo di mahloho metsotso ke tsheletseng ka morao hora ya borobong ebile ke ena e dula ho e supileng ka morao hora ya borobong. Ha ke nka mahlo a ka ke a lahlela metseng le metsaneng, ke nka mahlo a ka ke a lahlela diterateng tse fapaneng moo re phelang teng. O motho e motle, ke a o bona khona o ntso o ya lapeng, ke a o bona hona jwale khona o ntso o totobela hae. Ke o shebile, ke o shebile, ke a o bona ke ona o fihlang, e mong ke a mmona ke mora, sa tswa kena phapusing ya e mong ke moradi, o sa tswa kena phapusing ya hae ka nako ena, mme o tlo robala, ke ha hae moo a kere, ke ha hae, o batla o etsa ntho a e ratang ka nako a e ratang, o ya kena o tlo robala, e mong yena ha so fihli, lapeng ba ngongoreile ha ba tsebo rena o kae ha sala e tswa maobane jo. Hosana, Hosana. Wow! Hosana, Hudimo. Metsotso le shomene metsoro bonga, ka morao hora ya borobong motho motle ke ya mabenkeleng, ha ke khutla fela mabenkeleng, re kene tabeng ya rona ya tsatsi lena leo le ratang haholo tsatsi la Sontaha, ka lenaneo leo le ratang haholo, leo le hlomphang la Makgulong A Matala. Dumela ngwana mme,
dumela ngwaneso moreneng, dumela wena ya ratwang ke lehodimo. Motho motle bophelong ba ka ha ona ntho e ntenang jwalo ka ngwana ya tellang batswadi. Ha ona ntho e ntenang jwalo ka ngwana ya nahanang hore o bohlale kapa o tseba haholo ka o tella mmae, ka o tella ntatae. Ya ntina ntho eno, ke a inyonya ha ke batle. Ke tenwa ke motho ya tella mmae, mmae ya motswetseng. Ke tenwa ke motho ya iketsang e ka o betere ka o tella motswadi wa hae. Ha ona ntho e hlabang, ha ona ntho e utlwisang bohloko jwalo ka ngwana a tsebang ho araba. Ngwana a tsebang ho araba, a o behe kwana, a o ise kwana. Qetellong a ba batle ho beha letsoho, e mong yena a ba o behe letsoho. E a ntina ntho eno, ha ke batle, ke a inyonya. Metsotso e 24 hona jwale ka morao hora ya borobonga. Hore bophelo ba o botle kore bo be botle, bo hlake, bo khanye. A ko tlohele ho tella mmao hle monna. Ausinyana ko tlohele ho tella mmao. A ko tlohele le ho tella ntatao. A se botle. Hape a se bohlale hore o telle hakalo. Wena Lawrence Tumelo, Nelly ke a bona ka mo ka United Kingdom, ke a leboha ngwaneso, ha o dutse le nna o sentjena, o hopotse Afrika Borwa. Ha o bohlale, ha o clever, ha o tella mmao. Ha o clever, ha o tella ntatao. Si! E mong ha qala fela a ratana fela a utlwa mofuthu wa mojolo o tella mmae. Ha qala futhumetswa ke ho jola tella mmae. Ha futhumetswa ke stofu sena se bitswang lerato, stofu sena se bitswang mojolo o tella mmae. O ske wa tella mmao ngwanaka. O ske wa tella mmao. Wa nahana hore ho ratana hona o leng ka hare ho ona ho a fihla. Khale batho ba ratana lefatsheng mona. Khale ba ratana lefatsheng mona. Ho ratana hona ha o fihli ka wena hobane o rwala mefuta e fapaneng ya di week. Ha e fihli ka wena. Le ka di afro ngwana ka re ko jwetse ka di afro bo mmao ne ntse ba ratana khale kwana lerato le fihlile. Wena o tlo fihla mona o phapiswa ke di Brazilian, o phapiswa ke di Venezuelan, o phapiswa ke di Indian, o phapiswa ke meriri ena ya hao. Hey thewa pereno ya raha ngwanaka, thewa pereno ya raha. Tlo phapiswa ke ditekinyana mo bo tella mmao. Khale bo mmao ba rwala mefuta yona dieta e phahameng khale. Wena ona ro di a fihla dieta tse phahameng tse hona khale batho ba di rwala dikumkedlela. Khale ba di rwala dieta tsena tse phahameng. Khale. Ha ko leboe Kgatebe Melusi ke na le wena o seng hona, ke a o leboha le wena Thabanga, le wena ngwana le sese ke na le wena William wa ha Mokoto Kgotso o seng hona, dumela ngwana mme.
metsotso e mashome a mabedi le metso e supileng ka morao hora ya borobong ebile ke ena e dula o ya mashome a mabedi le metso e robedi ka morao hora ya borobong gale ngwanaka ha ko thetse ko jwetsa nnete ha o bona gona jwale le apara dipotsotso tsena le apara marikgwe ana le tisang khale ke khale re a betsa mmao khala ya apara yona potsotso ena e o tisang ka jeno ye o bonang hore o tshole bohlale o tseba haholo hlompha batswadi ba hao ngwanaka hlompha batswadi ba hao o itlhomphe le wena di bell bottom khale di aparwa di bell bottom khale di aparwa di palaiza tsena tsa lona tsena di petlas tse khale bo mmao ba di apara di petlas wena khale ba di apara di petlas iskare ha o tsikidiswa ke eyebrow pen ena ye o ntso ineta ka yona o bua hampe o tella mmao pela mohlankana o roha ka mmao pela mohlankana hao le wena moshemane ka dijeresi tseo tsa hao tse fake tseno o tella batswadi ba hao o nana o betere ka borikgwe bono ba hao bo fake a se makoya borikgwe bono o atella ithute o hlompha ntwe ya bana ba tellang momamedi e ya nnerefa man e ya nnerefa ntwe ya ngwana tellang ngwana a kudise mmae ngwana a kudise ntatae ngwana a etse mmae tsikitsiki ngwana a etse mmae sehole sa hae a mo etse latha ya hae ya ntena ntweno e nkutusa le bohloko bona bo sa tswe mmadi ngwana a fufuletswe ya nkga mofufutso ke o tella mmae ngwana a fufuletswe ya nkga mofufutso ke o tella ntatae ke o tella lapa labo o seke wa tella lapa la heno ngwanaka o seke wa le tella Rustenburg, Vanessa K, ke na le wena Martha Mofokeng le wena ke na le wena oh Mamokgeseng Shale ke a o dumedisa hle le wena Theta Gladstone wena Witness Khaubushi ke a o dumedisa o seng hona nanong la Makgulong A Matala khotso o hlolwa ke dibuka tsa hao sekolong kwana o tlo tina batswadi mona hlolwa ke dibuka tsa hao di-university kwana o tlo tella batswadi ba hao hlompha ha o hlompha o tla itlhompha ha o itlhompha o tla hlompha ya o qaka university mona o tsobile o fetoa le nkgono wa university mono bana ba fihlile mo ba tsamaya monna moshemane ithute ka matla sekolo se tla o patala tloela tseleno e tsamayeng re ra o qetile o bolo tella batswadi ba hao e tloele tsela ena a se yona e tla o roba mehlare e tla o roba molala e tla o roba letheka a se tsela ye o tlameng gore tsamaye ka yona yena buti wena o bonala o le ngwana moshemane ya tellang ha bohloko o bonala o le ngwana ya tellang akore ha o tsebe mmao keng ha o tsebe ntatao keng ha o mo tsebe motho ena o jereng kgwedi tse robong a o jere kgwedi tse robong a peinelwa nako ngwe a hloleha le o ya mosebetsing nako ngwe a hloleha le o tsamaya o ya fihla wena o tlo motella ka moo motellang ka teng e ya sekolong o lo ithuta e ya sekolong o tsebe o hlalefa e ba bohlwa o ipokelletse nako e sa le teng o tsebe o hlalefa ha o hlalefa ha o nana hore ha leleme lena la hao le re theqe le re thaqalalala ha o so hlalefe wena le romane le santsane le o robaditse
le romane le o robaditse. Hey, man. Go bane fela ngwananyana mono mo kenang teng a o bitsa baby. O so bona wena hore. Hey, au baby baby I tell. Go bane fela mono ba o bitsa baby so bona hore o ka tella la o fihla mona wa tella le mmao ya re mmao la bua le wena phone wa dropa fela phone yena a ntse a bua le wena wa dropela mmao phone ka tsebeng. Hey, mshimane. Hey, wena. Hey. O khotso mo mamedi a ratehanga le nnana lena ke la hao la Makgulong A Matala ke leboa ka mono ka Kimberley dumela bana tshwantse ke re ba fetsela bana ba rona re lokela o ba fatsela mo mamedi kgweding ena ya basadi kgweding ena e kgolo kgweding eo basadi ba ileng ba lwana hai hona le motswadi mo ngare njo ntate Motaung wa ka ibile ha robala hae ona le motse le 14 e mo motswadi wa ka ona le motse le 13 ha robala hae ha bana ba bang di-university ba ithuta gore ba tle ba sebeletse dibanka ba sebeletse di-insurance ba ithuta gore ilo ba dingaka ba ithuta gore ba ilo sebetsa kae dibakeng ba ithuta bana ba ithuta ka bo climate change bana ba ithuta bana ba otla bo mechatronics bana ba ithuta ba otla bo robotics ba otla ntho tsa bo teng. Eno ithuta mmetse wa o bala gore ha more e kokotile makgetlo a makae silinging o ithuta mmetse wa o bala di siling gore na ha more ile a kokota makgetlo a makae spekere se kene mo ka makgetlo a makae. Hey, tloela o ithuta di siling tloela o ithuta di pekere gore na spekere ba sotletse makgetlo a makae. Yai ere ke ko fete bo moruti a o felesedi ha o le teng ntho tsohle di a kopana bohloko ba pelo bo ya fola a ko fodise bohloko ba pelo ya mmao fodisa bohloko ba pelo ya mmao ngwanaka hle e fa mmao phumulo e fa nkgona o phumulo kgweding ena e sentse ya ilo fela ya basadi a ko fe nkgona o phumulo a ko etse gore nkgono a phumule o motswetsa le tšhelete ya hae ena ya grant o ya utswa o motswetsa yona ha khone o ithabisa ka tšhelete ya hae ya grant ha khone nkgono o ya motswetsa o nka tšhelete ya hae o ya ka sehlogo ka se ha o mo siele le hae le eng a ko mo fe phumulo a tsebe o phumula. Nka tšhelete ha o mo hlapise le mo hlapisa ha o mo rekelele ntho tse nkgang ha monate ha o khore ha ona taba le yena o jele kapa haja ha ona a ko mo fe phumulo hle a ko mo fe phumulo tloela o motswetsa o mo sotla ka tšhelete ya hae o ile a sotlwa ke apartheid o ile a sotlwa ke kgethollo o ile a sotla ya o sebetsa maria ho bata ka jeno o tshwerwe ke arthritis matsoho a sa sebetsa hantle le maotoana o sa hlolele o tsamaya o ntse o mo sotla le wena ka jeno ka o motswetsa o morena Jesu ho motlhemotle jwale re tlo kwala kgwedi ena ya basadi hai e ra o le tjena hanyane fela ke nke borrakgwebo tshebeletso e ratwang Lesedi FM
ho setse nako e seng kae fela tla be ke fihla metsotsong e 10 pele ho hora ya 10 mona nka nna ka lata le moruti Maine wa tswa gore ka jeno bane re qete gore re kwala hantle kgwedi ena jwale ya bomme ke itsa nna o la Makgulong A Matala ha le ke le kene le gore le ke le kene le lapa le leng karo Afrika Borwa hle ke a tseba re ya kena malapeng kaofela yei empa hona le batswadi hona le bomme ba sa ifumaneng phumulo hona le bonkgono ba sa ifumaneng phumulo ha ba ifumane ha ba khone ho fumana phumulo ha ba khone ba e batla ba itso gore nkgono e sale a sukudiswa ke monna molelekisa ka melamu monna molwantsha a etsang monna ba hlokahala ya ra monna sa hlokaetse nkgono re au wa tseba le a ile a tsamaile tjena motaung enwa gore mohlomong ho tla ba betere ka bophelo jwale maima qala lo feta se kelekeke sa ba teng ka tlung tsotsi ya ba teng ka tlung tsotsi ya ba teng ka tlung mme a sotleha jwale ngwana o ya motswetsa utswa ditšhelete ya hae ye o a senya ka tlung ngwana o a sakga ngwana o tsamaya ka disakga ngwana o dinthonto ngwana o kene o itse shika ra dithethefatsi o tinana le mmae wa tswa re ngwana ka keng e re ko o jwetse ka jeno ke a kgola o mmametse la ile hore ntho tseo di o shapile la di o shapile hona jwale di o shapile di o bodisitse meno hona jwale ke kopa o bua le wena batho ba o rekisetsang dintho tseo bana ba bona ha ba di tsubi mohlomong a wa utlwa hantle Maine hore ke miss call o ka etsala be molaetsa ona o ile wa dilituwa mo WhatsApp molaetsa kuna batho ba o rekisetsang tsona dithethefatsi tsena tseo qetileng ka jeno ha ba di tsubi le bana ba bona ha ba di tsubi di tsujwa ke wena ya tinang mmae wena ya tinang kgonae wena ya utswang ntlwana ile jwalo ka tlung o tswe le yona o lo e rekisa batho bao ba o rekisetsang ha ba di tsubi bana ba bona ha ba di tsubi di tsujwa ke wena hobane o nahana hore bohlale o nahana hore bohlale nakong o nahana hore o tlosa mathata wena o tlosa mathata o tlosa maima o leng kare ho ona o ke ngwana mme wa tlosa mathata ka dithethefatsi o ke wa phumula maima ka dithethefatsi beng ba tsona ha ba di tsubi hona jwale le bana ba banana ba se ba kene nthong tsena o kene ngwanana o tse shi dutla mamina ke mamina fela a thewang ho yena o kene o itse shi o kene mo mamedi ha ona ntho lefatsheng mona e tlang ho pholosa jwalo ka nnete o tswa rena kong ha o bolellwa nnete tse fatla matlo o a hlaphohelwa o a phaphama ha motho a o jwetsa nnete bona itshebe o rena o jwang itshebe o rena o jwang itshebe fela o rena ntho tsena tse sa lo kena kara tsona tse etsang o telle batswadi ba hao o telle lapa leno o etse lapa leno batho ba se ba le rata ba le hloye ka baka la ketso tsa hao a ko itshebe o jwang o teng ngwana le kana le wena sa dutla diqhenqhe jwalo ngwana yo mma ya motswetseng a le hantle a le tjena e le ngwana a fiti e le ngwana ya shahlileng e le poropotlwana ngwana bona o dutla diqhenqhe jwalo ka dintho tsa fatshe lena ho tloa mono o tlo tella batswadi ba hao o tlo thothomella heno ka tlung o telle mmao o thothomela heno ka tlung o telle ntatao o telle nkgonao
ye o ntshetsa metsi ka kitchening wena ke bua le wena ka kitchening heno ka dijaneng ha o beuwe dijana wena wa zorotsa o mazorozoro ka kitchening heno o bo bula man mo mme a beileng dijana mo nkgono a beileng dijana ka pene e ngolang ka botso o zorotsa ka hara dijana ka betheng ya nkgonao ka betheng ya mmao wa tella ke ya mabenkeleng Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. motho motle ha ke iketse ka jeno ke shebile kgwedi ena ya basadi ke kgweding ya basadi mme ke batla mosadi e mong le mong ka hare wa Afrika Borwa a be le phomolo la gore jwalo ka modimo a mo file ngwana jwalo ka modimo a mo hlononofaditse ka ngwana eno a fe mma e phomolo man ha ona ntho e monate jwalo ka o le ngwana o fa mma o phomolo ha ona ntho e monate ha o le ngwana o fa mma o boikgantsho gore a ikgantshe ka wena le a tsamaya strateng a ikgantshe ka wena a re ngwanaka o ska tla kena dinthong tse etsang e kare o bohlale o se bohlale o ske wa kena dinthong ngwanaka tse etsang e kare o betere o se betere batla ntho tse o phedisang man a ko bale diprofobia o tsebe o phela e re ke late moramaino e re ke late moruti man a gore ke late moramaino batswadi ba kgathetse batswadi ba lla metseng ho tloa Western Cape ho a tswa Limpopo ho tloa Limpopo ho a tswa Freystata ho tloa Freystata ho a tswa Northern Cape ho tloa Northern Cape ho a tswa ka Northwest batswadi ba Northwest ba ya lla batswadi ba lla bomme ba lla di thethefatsi ntho nngwe e keneng ho bana ba rona eo ba nahanang gore ha ba etsa ka ba le bohlale jwala bo tla o tsudisa dithethefatsi di tla o tsudisa batho ba bang ba tla o sebedisa hampe ha ba tseba re bile wa borata jwala bona ha o le ngwanana o rata jwala ho na le bashemane ba bang dikatse tsa khale ho na le katse tsa khale tsa bashemane ba tsamang majwaleng mona khale ebile ha kore ha ba sana le manala ba tsama mona majwaleng mona ba o sheba wena majwalana khale ba matha mona di-taverneng ba matha di-shibining ba matha di-clubong mona ba she ke enwa ke phofu ya rona ke ena la ngwanaka hle phomotsa mmao phomotsa nkgonao e re tle ro ba le bebele ke lata maina ako shebe ka mo maine ntate Motau ke o taba ngwana mme kakata maine ntate Motau ke nyoloha tjena seng e le hore ka kgasong dintho di se di ile tsa lebelo lehlana ke a leboha moruti wa ka wa re o hata dikonopo wa hata konopo di sele ha mofokeng mme ka tseba ntate Motau hore lehodimo le o hlothile le tsamaile ka nna mme mona mo re phethelang kgwedi ya basadi
Hallelujah. Ntate Motaung re nyoloha jwale re se re re jwale re behe bomme hantle re behe le tikoloho hantle. Amen. Ke a tshepa Ntate Motaung o mphumana hantle ka kotloloho. Ke a o fumana Mofokeng ka kata. Ntate Motaung re tlo sheba dikarolo tse pedi mme ke kopa ke dumellwe tshebeletsong ena hore re shebe bomme kapa re shebe basadi. Akata. Ntate Motaung mo ke lakatsang re ke re tete ke bukeng ya Ruthe ke kopa o mpo mathele ho yona ako ya bukeng ya Ruthe ha e hola ha o qeta ho feta buka ya Deuteronoma o tla bo so fitla o Joshua o tlolela ho ba ahlodisa re le bukeng ya Ruthe re bukeng tsane tse le pele haholo. Ntate Motaung mme mosadi Amen. o na le semelo kapa o tshwanetse a be le semelo seo tikoloho ya phelang ho yona e tshwanetse mo tsebere eno a ke mosadi ke butle dinako tse ding Ntate Motaung ha o bua ha mme a entse ntho e ntle ausi a entse ntho e ntle bomme ba bang ha ba bua le ena ba eno a ke mosadi eno a ke mosadi Ntate Motaung ha ke le dintho tsa masawana eno a ke mosadi Morutuwa. yena ke mosadi hobane o na le shebelo pele yena ke mosadi ha ipone mpa o bona batho ba bang. Morutuwa. Ntate Motaung re bukeng ya Ruthe re bukeng ya Ruthe ke kopa re qale kgaolong ya pele A re ho yona. re qala kgaolong ya pele re nka temaneng ya borobedi Re re tla re theoha ka tsona ya pele mosadi tswela pele. Ka kata mo. ya borobedi. Okay, ka kata. Ntate Motaung temana borobedi re ebile maome o ho dingwetsi tsa hae tse pedi Morutuwa. kgutlang le ipoelle e mong le e mong tlung ya mmae Jehova le etse ka mohau ka mo le etseditse nna ka teng le ba shweleng. Hey. Ntate Motaung Naomi o bolella ngwetsi tsa hae tse pedi Orpa le Ruthe hore ho bona bana ba ka ha banna ba lona ba shwele le sale banyane kgutlang bilo ba bolella nkeke ka hlotse ke bile le ngwana wa moshanyana tlang ho kenela baholwane ba hae. Hallelujah. Ntate Motaung ya pele ke ena re bona mme kapa mosadi Ntate Motaung a bua le basadi ba bang a sa sebe basadi ba bang ke semelo sa pele se setle seno Ruthe le Orpa ba mametse matsala bona o bua le bona ha bui ka bona bothata ke bona ke ba hore bomme basadi re nka nako re bua ka basadi ba bang ha re bui le bona o khothometseha ha bona ho etsa re bue ka bona ke Ntate Motaung mosadi o na le semelo se nepaetseng o bua le basadi ba bang sheba temana le shome Temana ya leshome moruti maine ke khola o nkutlwa hantle ka kotloloho ba re ho yena tjhe re tlampe re ye le wena tjhabeng sa heno. Ntate Motaung temaneng ena ya leshome re bona wa pele motho wa mosadi o na le boinehelo hana boinehelo fela empa o na le ntlhakemo o tlola ba re re tlampe re ye le wena tjhabeng sa heno. Temana ya leshome le nang le motho le mong ere Naomi a re kgutlang baradi baka ka ha le elang le nna ke ha le elang le nna hlaka le re ke sana le bana popelong ya ka e tle be banna ba lona ba hana ba o sibana Ntate Motaung a le ho empa ha temana e theoha ha o ka wa fihla temaneng ya leshome le nang le metso e tsheletseng Ruthe are Ntate Motaung o seke wa mphella hore ke o siye ke tloele ho ya le wena Jona we bane ke tla ya moo yang ke dule moo dulang
tšhaba sa hao ke tšhaba sa ka mme modimo wa hao ke modimo wa ka. ba ba temana lesome le metso e supileng ntate Motaung. Ha ke nka temana ya 17 moruti maine yona e re ke tla shwa Donna we mo o shwang ntate Motaung. ke epelwe teng. Donna we Jehova nketse ka hore le hore ha nka khawana le wena ha e se ka lefu. ntate Motaung mosadi wa ema ha o le thata. Mosadi ha re ha monna mosebetsi o fedile a re ke lo fumana ye moo. Mosadi ha re ha bophelo bo nyolosetsa ntate Motaung ba wa le bana hore bili wa shili o ile a reng a re when the going gets tough, The tough gets going. the tough gets going. Wale bala ntate Motaung empa mosadi wa sebele wa ema le wena ntate Motaung o hlola diphephetso di o potapotile wa sebele o na le boinehelo mme ntate Motaung na le re ha re kwala le kgwedi ya basadi le mosadi ba le boinehelo. Hallelujah. E ba le ntlakemo ntate Motaung o hlola bana ba hae ba mo phoqile ha ba hlahisa hantle. O hlola ntate Motaung monna a mo utlwisitse bohloko o dula ntse mo apesa hantle a mo apehela mo fa dijo ke mosadi ya ma le boinehelo. Yana le ntlakemo ntate Motaung e re kgaolong ya bobedi. Ya moruti wa Re ka le temaneng ya bobedi bane ho na ntho ke tseo tse ke lakatsang ho hopola re buile ka hore o na le boinehelo hape o na le ntlakemo. Hallelujah. Mosadi wa sebele re kwala kgwedi ena temana bobedi kgaolong ya bobedi bukeng ya ruta. Temana ya bobedi rute wa Moabe a re ho Naomi ntumellele ke ya masimong Ntate Motaung hona ke diqapi ke setse ka bang khau helang morao. Naomi a re ho yena o kaya moradi wa ka. Naomi a re ho yena o kaya moradi wa ka. Ntate Motaung mosadi wa sebele o na le boikemelo. Wa ikemela. Hallelujah. Mona o lefatsheng le seng la habo ke ngwanana a tswang Moabe, ke ngwanana a tswang dipolasing, ke ngwanana a tswang lefatshe le leng hole o tswa lefatshe le senang tlhabollo ha fihla mona ntate Motaung ke tshwanetse ke eme ka maoto. Wa wa yema. Ntate Motaung ke be ka ba ka kena ho bana ba ntseng ntate Motaung ke ba tlilo bua nthong jone bana ka nna ba ba mmametse. A re nna ke tlo ema ka maoto a ka. Moruti Ke wa nnete ke tlile mona ke sile ba haeso morao nkeke ka iphetola sekatana ka iphetola skoroplapa Jerusalema ka iphetola skoroplapa motseng wa Bajuda ha ke le mona ke ya ema mosadi ema ka maoto. Ntate Motaung ha o siena hore a ko ntumelle ke ya masimong ke thona ke diqapi ke setse ba nkgauhela morao. Hallelujah. Masala e re ho yena ha ebe mosadi ya emang ka maoto mosadi ya sa etseng dintho kapo ya emelang dintho di etsahale o etsa dintho di etsahale re ya moradi wa ka. Mosadi wa ikemela ntate Motaung. Ya re sheba ntate Motaung ha o siela wa tsamaya o lo thona ka diqapi. Temana boraro e re ya ba o tloha a ya thona ka masimong a ntse a sese ba hela morao. Me a soa a nepisitswe simo ya Boase wa lesika la Elimeleke. Hallelujah. Tsa kopana dintho ntate Motaung. O bolela Wa le tseba nako tse ding re emetse lehlohonolo re emetse menyetla empa nako tse ding o hlokahala o eme ka maoto ebe wena ntate Motaung ya etsang hore menyetla e be teng. Au siena o setse ba hela morao athe ke batho kapa ke sehlopha sa monna ya bitswang Boase. Nako ha ne le tenne ke tla ya ke tebe hanyane haholo fetisa mona hore re shebe Boase na makema ngoba Bibele re kwa le leloko la Elimeleke e ne le mosadi wa Naomi le matsala Rute. o re maine
Ndatamuta umbona na modimo na wetsa ke bua ka sekhorane sa monna ono sena ya tshwana le yena motsengwa habo ona na le dintho modimo na mo file le fura le dula le phitsetsa kgong ya hae o siema ka ha o yeme ka maoto ndatamuta wa bona mosadi ha ka yema ka maoto ya hle ke batla ho bolella nnete ho tlabana le diphetoho tse etsahalang. haleluya Mosadi ha o ntso dutse fatshe yema ka maoto etsa ho bula kgwebonyana kenella etsa ntho tse itseng ndatamuta moruti wa re buile ka di ya pele re itse o na le boinehelo mosadi re o na le ntlhakemo o na le ntlhakemo jwale re o na le boikemelo wa yema wa re palama monna ha hlohong ka maoto empa o yema ka maoto o thusa matsoho a molekane wa hae o bolele ha na le thuto kapa boemo position ya itseng monna ha ya se mo o tshwanetse a motelle wa ra se mosadi ya tsamang a seba basadi ba ba ntatemuta ha bui ka basadi ba ba yo o bua le basadi ba ba o bua le le basadi ba ba mo ya di seminareng ha lo dula strateng a lo seba maine ke mosadi ya tsamahang dibuka mo a buang le basadi e se mo a buang ka basadi yo ke mosadi wa ntatemuta wa ke re pele ba ne re kwala kgwedi ena re ba kwalle ka noto yo di montse re dutse ho o siena ya di tswan rute ntatemuta ha ya bua se ya fihla kore ke bua ka misteri misteri ha fihla o botsa bahlanka ba mara mo botsana ye wa ke mang ntatemuta ke mana ba tsela re mohlanka ya beile molebedi wa bahedi a ba bare ke morwetsana wa Moabe ya sa tswa fihla le Naume a etswa naheng ya Moabe o itse ntumelle ke tonake pela mangata ke ntse ke setse bahedi morao ebile boa se hore ho ruti ntatemuta ke kopa o shebe temana ya borobedi ke a temaneng ya borobedi ebile boa se o re ho ruthe wa utlwa moradi wa ka yona na we o seke wa ya thona ka tshimong e nngwe yo ntatemuta ho ya o sele o sale mona le barwetsana ba ntatemuta mosadi wa sebele ke itse o na le boinehelo o na le ntlhakemo o na le boikemelo empa ka o fetisa ha tsetsethe moruti maine ai moruti maine o bokadile he jwale ke mana borobedi re ntatemuta o re o yena o thola ke tshimong e le nngwe o thona ke tshimong tlohella ditshimo tse ding ka nnaba di na ntatemuta le mohlaboshlabo di na le tshehlo tlohella tshimo tse ding ga wana le tshimo tse ding sheba tshimo ya hao maine ntatemuta se ke fihlile moruti maine o re se ke lendile Khawana le tsimo tse ding shebana le tsimo ya hao e lokise shebana le tsimo mosadi sheba tsimo ya hao e hlaoleng tlohella tsimo tsa basadi ba bang kakata shebana le tsimo ya hao ntatemuta o tshwanetse mosadi a kgotsofatswe ke tsimo ya hae tsimo ya hae le yona ye mo kgotsofatsang boa sore mamela hantle o ska ya thona ka tsimong e nngwe thona ke wena la wena e le gore tshimo ga ena letho notle tshimong e ntatemuta re phela nakong tse bohloko tse re masimo a sena letho ga re mmone a ya ho yona rute e tla re ha dintho di sa sebetse hantle rute wa baleya rute ha batle tshimo eno ke ema rute o masimong a mang ntatemuta mosadi wa sebele a se mosadi a tsamaya a tsheseta sheba temana mashome a mabedi a metseng mmedi e re ha ke yona maine tm Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. re qadile re bua ba ka bana gore ba tle ba fe basadi bana phomolo jale re nka mosadi ya emang ya tsebang tshimo ya gae moramaine o re re lebe kae temaneng ya mashome a mabedi a nang le metso e mmedi
Momamedi re ntse re le ho rooted. Verse 22. Naume a re ho rooted ngwetsi ya hae. Ho tle moradi wa ka. Oh, Ha o ya le ba rwetsana ba ha. sure. O seke Ai ntate Motaung. wa bonwa tshimong e se. Ntate Motaung hopola boa se o iseng ho yena. A thona ke tshimong ena. Jwale Naume o bua mantswe ana ho yena o ska ba tholwa. Simon ye nngwe. Ntate Motaung Nyawentla ha ena le bopaki. Naume o ibuile boase o ibuile e felletse ka jone na mosadi ha re kwala kgwedi ena. Re kopa o shebe tsimo ya hao. Maine. O tseba nako tse ding ntho e batang monna ke o ba re galla ditsimo tsa batho ba bang. Kata. Ntho nngwe e sa re robatseng ko shebana le tsimo tsa batho ba bang ha re tsebe mofuta wa manyolo a setsweng moo. Maine. Ha re tsebe mofuta wa peo o kentsweng moo. Hallelujah. Jwale wena bothata ba hao ke hore mosadi o kganna tsimo ya batho ba bang. Ntate Motaung e re ke bue nnete ho na le banna ba phelang ha bohloko ba le mosadi wa hae o shebile tsimo tsa batho ba bang. Maine. O ka pomotelwa bolelwe ha manye ho rekuwe disofa tje tjena o sa kentse di-built-in o entseng monna wa modimo a phele ka thata hoba mosadi ha kgotsofale tsimo ya hae. Hallelujah. Ntate Motaung ha ke bolele hore mosadi ha tshwanela a fumane ntho tse ntle o tshwanetse a thole ntho tse ntle empa a lokise tsimo ya hae. Ntate Motaung a ke reye ho ye nngwe taba ke ena Moruti wa ka. ntse re le bukeng ya rute wa tseba Ntate Motaung mosadi o bonahala ka botle tshwanetse a dula ntse a itukisitse a le montle mosadi ska ba dumella stress. Ntate Motaung wa tseba ke elelletse hore nako tse ding ditshila di na le ho kenyetsa stenanyana tjena. O reng jwale? Moruti maino salete ditshila di na le ho kenyetsa stenanyana bona ne batho ba o rata tsa mohlapa nnake. Ipotshonke kena ka ra metsi a laene hore a tsamaye dibaka kaofela. Wa laela o bue le ona wa jetso le metsi ke batla ha ke tswa mona ke tswe mona ke le tjena o bue le ona Ntate Motaung mamela mosadi itukise le ha o sena tjhelete itukise ska ba dumella hore ditshila di hotelle fatshe re ntse re le bukeng ya rute le kgaolong ya boraro. La ya metsi mosadi. La ya metsi wa jetso ke go tsamaye ka dikona le dipatchis. La ya metsi. Wa bolelle tloudimo ye fatshe o tloe fatshe ya hodimo jalo ba pane metsi o etse makgubu ho nna mona. La ya metsi. Kgaolo ke ya boraro Ntate Motaung. La ya metsi mosadi. Se re le kgaolong ya boraro. Re kgaolong jwale re ya la ya jwale. Jale ya la Ntate Motaung e re nke temaneng ya pele. A ke re o itse mosadi o tshwanetse a batlele phomolo. Hallelujah. O hlola Ntate Motaung ha re ba le temana ya pele. Ebile nau Motsalai o re go yena moradi wa Ntate Motaung na nkeke ka o batlela phomolo o tlo iketle na. o tlo o iketle na. Ai maine wa Ntate Motaung jale a batlela mosadi phomolo. ai wa tseba bebele ma ai Ntate Motaung go ena a tsholo jara mosadi tshwanetse a phomole. ai suga ha Jale matsama re nna nkeke ka o batlela phomolo na. ai tsama Moradi wa ka na o keke wa ikitla re lete Ntate Motaung modimo re phamisitse le wena hore lenaneong la Makgulong re tle re bolelle mosadi o ka phomola. o ka phomola Mosadi o ka iketla. o ka iketla Fela re mo hopotsa hore ha e alana lefatshe ntwa ya kupa. ausu Jalo o hlokana mosadi ya ka phamisang letata la tlou dipula dina. O kena ka hara tsona difefo ba ile ba re o keke wa hlaha o keke wa tswelella ba o bone o hlaha ka qane e ha ba o botsa o tlile jwang wa jwetse hore ke phonyo ka bamphethe. Ntate o re hloka basadi ba jwalo. Hloka mosadi ya jwalo dintwa di hlaka mona ditaba di hlaka mona mantswe a hlaka mona dikobiso di hlaka mona dihlapa di hlaka mona ha hlaho a ba hlaha ekare ke mosadi e leng e billionaire. hallelujah Ska ba tseba nna mo qeta ka kae mo qala ka ka ntse le kgaolong ya boraro. Ntate Motaung jwale a re kere mo fe phomolo a re mo fe phomolo maine Ntate Motaung a ko
go shebe temana bedi mo yang ke temaneng ya boraro ha ke jwale wa se eo o kileng wa tshebetsa le barotsana ba hae ke wa etsona jo bona simbona o ya o se hare se sotlo o ya o lo sa hare se sotlo temana ya boraro a ke re ana ha re tswa papatso re itse o tshwanetse mosadi ya itukisa ba di tsila di na lo kenyetsa stena le stress alaye metsi temana boraro utlwana matsala a rongwe yena o re nthwena ke a e tseba o iphotle yo ntate o tla o nyemisa hona mo matsala a rongwe ana tlamamela iketsetse molemo la ya metsi iphotle ngwanaka tona ke na ka ba metsi hlapa ska ba dumella ditshila di o hatelile gape ngwanaka o sena mo o yang teng ntate mote re hloka mosadi ya ka iphukisang e le labobedi kapo le laboraro o sena mayang teng a o kena ka tlo motholemela motaung a hatile topo pele a be bana ebe banna mme o tswa kae o ya kae o tswa kae ha o le tjena moriri wana o lokisitse jo nna na e ka ba mama ine o kae ntate ho na le nako tse ke mo tshwara nako tse ding hara beke ke fihla ke mmotse mme ho etsahala jwang ho etsahala jwang metsi ya phukeng ha e ka utlwa losodi o tlile hara beke na ume hore ho ngwetsi ya hae o iphotle mamela o iphotle ha ka ta ntate Motaung o tlole o a ntate Motaung betsa make-up ngwanaka o tlo mosadi ha o keta o iphotle be ha make-up o tshase hantle o eme seiponeng o nke ntho tsa bo teng ke shebelle mohatsa ka ha ditlotsa a di beha ntate Motaung gore o re o itlotsa o seke wa inyeferetsa o e beha hantle ha sesane e tsamaye le lebala la hao haleluya ke kopa mmame di shebela yona ke ena bibileng o apare dikobo tsa gago ntate Motaung wa bona Naume ke a mo voutela be presidente ya Women's League o reng jwale ke a mo voutela gore mamela wa iphotla wa itlotsa jale o ya wardrobe ya hao o ntshe diaparo ja lesela ja poto hlae mona ha o hlaha mona ba bona ho hata mosadi mamela mosadi wa Afrika Borwa Lesotho hohle mo mametse lenaneo la Makgulong a hantle ha re bolele taba ya mabitso a diaparo re di hlatse di be hantle ba o thole ka nako tsohle wena o iphotlile o le motle ntate ka lebitso la Morena Jesu modimo ka re leboa lenaneo la Makgulong re leboa mothei wa lona ntate Thuso Motaung maine yo o ileng wa nyenyeletsa ditsebeng tsa hae le moyeng wa hae gore go na le lenaneo le tshwanetse le be teng le tlang go ba seikokotlelo lenaneo le tla re meya ha ipuka sontaga o ile wa kena tenteng ya Makgulong haleluya o khutla ka tsela e nngwe ntate re a leboa gore momamedi o thusagetse mme ganonofatse ntate Motaung le mesebetsi yohle a e etsang modimo ke a rapela hodima bophelo ba hae gore lenaneo lena le dule le ntse le phela ka tsela eo le phelang ka yona re a o rapela hona jwale ntate ebile re a o leboa ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen re a leboa moruti maine ke a leboa ntate wa ka mantswe a boima mantswe a monate mantswe a phamisa motho mme ha ke kwala lenaneo lena leo momamedi a lokelang gore a le reke wena o dula ntse o le mono ntate maine ke re iphotle o apare dikobo tsa gago o iphotle o itshase o be motho o laye metsi o bue le metsi a o pote ka mona a o pote kwana a o pote ka mona a o pote kwana o bue le metsi ana gore metsi ha jwale ke ilo kena le mo o sa kenweng teng o laye metsi ana gore ke ilo kena le mo o sa kenweng teng ba ntshebang ba tla sheba fatshe ya ke fihla ntate Motaung ba ntshebang ba tla baleha ba tla fiela ka dintsi ka nako ha o so bue mosadi o tla fela o tlapile o laile metsi o tlafe ha o so bue ka nako eo motho wa ba lefatsheng a mo a ke kene maine
o hlaha mosadi ya hlapileng mosadi ya nang le semelo ntate motao motho wa bae kore a batle mo a ka kenang teng a ipate e re ha motho a nagana ga o na fuwa sebaka go botho re bona mme manyeo ausi manyeo teng o sa fihlile kana bo pelo e reng ntate motao bane yena ha a fumana bane wa di rata ntho tsa bo di recognition moruti maine o reng mosadi a ba ya masethaleng a bua le basadi a sa bue ka basadi a bua le basadi a sa bue ka basadi mosadi wa sebele o jalo ga na nako ya masawana a o bua ka batho o bua le batho ntate maine re a lebo a re fe modimo sebaka e se mosebetsi jwale ke nako ya moruti ledimo